Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional, BKKBN, mapiteges, orti infografis indik kampanye dados istri idaman sane keni kritik netizen sampun katedunang. Sekretaris Utama BKKBN, Nofrijal, nelatarang, orti punika pinaka kreativitas tim kreatifipun sane kaanggen ngremba delapan fungsi keluarga manut BKKBN. Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional, BKKBN, marginin Sekretaris Utama Nofrijal nelatarang, indik akun ofisial BKKBN sane polih nyuratang infografis indik kampanye dados istri idaman, kakeni kritik saking para netizen. Nofrijal maosang, matutang ring kawentenan inucap, infografis sane kamunggahin ring akun ofisial BKKBN sampun dados viral miwah polih kritik saking para netizen. Nanging, dane negasang, indik pikobet punika sampun puput kabecikang, dane saha taler mastikayang konten inucap sampun breakdown utawi katedunang. Nofrijal taler nelatarang infografis punika pinaka cihna kreativitas saking tim kreatifipun parindikan ngremba delapan fungsi keluarga. Duaning asapunika, dane taler maosang, konten nenten dahat mabuat ring sajeroning indik angga lanang sane nenten kapateh. Ya, itu sudah viral ya. Tapi alhamdulillah itu sudah kita turunkan, kita get down-kan, beritanya memang sedikit agak kontroversi. Tapi itu adalah bagian sebenarnya dari tim kreatif kita untuk mengelaborasi dari delapan fungsi keluarga. Tapi memang kurang bijak karena, apa namanya, kita tidak terpikirkan bahwa tidak semua bisa kita jadikan pasar daripada, apa namanya itu, peran-peran suami yang sedikit agak tidak seimbang ya. Jadi kita sudah lakukan klarifikasi dan kita sudah turunkan beritanya. Dan memang harapan kita adalah membangun keluarga yang dengan delapan fungsi. Ada agama, ada cinta kasih, ada perlindungan, ada budaya. Tetapi memang belum bisa kita harmonisasi dengan para netizen, terutama pada kelompok-kelompok para pejuang perempuan. Jadi itu sudah kita klarifikasi. Sakadi sane sampun kasobiahang, infografis parindikan kampanye dados istri idaman sane kamunggah ring akun ofisial BKKBN risampun viral miwah molihang kritik saking para netizen. Kawentenan sampul infografis punika, BKKBN nyuratang ilustrasi sakadi anak istri sane kadagingin tulisan ring ungkuripun, "Jangan lamar aku dulu, aku sedang memantaskan diri," versi calon istri. Selanturnyane ring slide kaping kalih, madaging 10 poin memantaskan diri versi calon istri. Para netizen maosang, postingan punika macihna patriarki miwah nadosang kaum perempuan wantah pinaka panegep keluarga miwah nenten ngindikang kesetaraan gender. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.